Oke teman-teman, gua akan kasih tahu cara membuat trisula yang bisa mengeluarkan petir ya. Langsung aja. Pertama lu harus bikin seperti ini. Bahan-bahannya meja sihir dan rak buku. Jika sudah, lu pencet aja meja sihirnya yang di tengah ini, masukkan trisulanya ke sini, lalu pilih yang nomor 3. Oke, kalau sudah, langsung aja tes ke ayam. Kok nggak ada? Karena cara pembuatannya bukan seperti itu aja. Ada lagi, kita pencet yang pesannya ya atas. Nah, ubah cuacanya hujan badai atau thunder. Pencet sip. Kita tes ke kambingnya. Wah, sekarang kita tes ke babi. Bukannya ngegas. Babi ini bisa berubah menjadi pigman atau manusia babi. Langsung saja. Wah. Oke, sekian dari gua. Ini adalah video pertama gua. Kalau emang bermanfaat, jangan ragu klik like dan subscribe. Thanks.